Putus ini, Cak. Sini, sini. Ayo. Satu aja pistolnya. Tempat abang tu nah. Nah, jelas.